אַ רויטער מויער פֿינפֿגאָרנדיקער, אין צוויי רייען דערנעבן שטייען אַזעלכע נאָך נײַן, פֿאַר כרושטשאָוון האָט זיי אויסגעבויט. האָב איך געלעבט דאָרט די ערשטע כּמעט 14 יאָר פֿון מײַן לעבן, און דווקא דאָרט האָב געוואָלט איך זאָל טרעפֿן מײַן טויט. וווּ איך זאָל ניט געווען זײַן, פֿון דער שול, פֿון די ערשטע קאָנצערטן אָדער פֿון גאַסט, פֿלעג איך דעמאָלט זיך אומקערן תּמיד אַהין, און די דערמאָנונגען וועגן דעם אָרט מיך דערוואַרעמען, צערטלען, און כ'ווייס, אַזוי וועט זײַן אייביק, כּל־זמן אויף דער וועלט דאָ איך בין. לײַבלעכער הויף. וואָסער אָרט אויף דער וועלט קאָן זײַן טײַערער, ליבער, חוץ אפֿשר ירושלים, נאָר ס'איז עפּעס אַנדערש אַוודאי. קוים וואָס כ'דערמאָן זיך אין אים, און ווי עפּעס אַ זיסלעכער פֿיבער קומט אין מײַן האַרצן און ברענגט פֿון געפֿילן אַ גאַנצע קאַסקאַדע. יאָ, פֿאַר אַ פֿרעמדן זעט אויס דאָרט גאַנץ אומהיימלעך, מיאוס אַפֿילו, אָבער פֿאַר מיר איז דאָס אָרט פֿול מיט היימישער שיינקייט און פּראַכט, און איך האָב מורא דערזען, אַז מע וועט אים צעשטערן, חלילה, דעם רויטן מויער, וווּ כ'האָב מײַנע קינדערשע יאָרן פֿאַרבראַכט. ניין, גאָרניט אַלץ, וואָס איך האָב דאָרט פֿאַרזוכט, איז צו נעמען אין מויל אין יענעם הויף פֿון מײַן קינדהייט, מיט הוידעס און ביימער אַ סך, האָב איך דאָרט איבערגעליטן פֿיל מאָל אַזאַ שׂינאת-ישׂראל, אַז איך וועל עס מײַן גאַנץ לעבן געדענקען און זײַן אויף דער וואַך אין מײַן נשמה, כּל זמן איך וועל אָטעמען, וועט זיך אַלץ ציִען יענע דערמאָנונג, ווי פֿריילעכע ייִנגעלעך פֿון אונדזער געסקע האָבן געפֿונען אַן אײַזערנעם שטעקן און לוסטיק געשריִען האָבן צו מיר, מירן מאַכן פֿון דיר אַ שאַשליק פּאָ-יעווריסקי! און דאָך, נאָר ליבשאַפֿט בײַ מיר צו מײַן לײַבלעכן הויף איז געבליבן. אַז איך דערמאָן זיך אין אים, ווערט מײַן האַרץ פֿול מיט בענקשאַפֿט און ליכט. און ווען צום לעצטן מאָל בין איך געווען אינעם הויף מײַנעם ליבן, אין זיך, מײַן שטעטעלע בעלץ דאָרט מיט פֿלאַטער געזונגען האָב איך. קומט ער אַ מאָל אין חלומות צו מיר בעת איך שלאָף אָדער דרימל, און אויף דער וואָר טרוים איך אָפֿט, אַז כ'בין אַלט, קום אַהין און דערזע מײַן רויטן מויער, די הוידעס, די ביימער, דעם ליכטיקן הימל, און כ'גיי בשלום אַוועק פֿונעם עולם-הזה. שלום עליכם עווגעני. עליכם שלום מאקס. כ'בין זייער צופרידן אז מ'טרעפט זיך שוין ווידער נאך פינף יאהר. שוין פינף יאר? יא. איך האב אייך געהערט. יא, ס'איז אזוי. איך האב אייך געהערט אין א קאנצערט אין די סאל פלעיעל. איך האב אייך אנגעקלינגען נאכער, איר געדענקט דאס? וואס צום באדויערן עקזיסטירט נישט מער ווי א קאנצערט זאל. ס'איז א שאד. ס'איז א שאד. א גרויסע שאד. איך קען ניט פארשטיין פארוואס מען האט באשלאסן אים פארשליסן. איר האט ליב פאעזיע. יא. איר האט ליב צו איך האב זייער ליב פאעזיע. ליינען פאעזיע. יא. צו רעציטירן. און אויך פון מאל צו מאל צו שרייבן. און די פאעזיע האט איר טאקע געשריבן. אמת. און דאס איז וועגן אייער קינדהייט, וועגן די גאס, די הויז. וועגן מיין לייבליכן הויף, יא. ס'איז געווען אמת דארט א רויטע מויער? צען רויטע מויערן ווי איך האב אנגעשריבן. יא, אבער ס'איז געווען א רויטע מויער אין די גאס? צען רויטע מויערן, יא. יא. צען פינפגארנדיגע הייזער פון רויטן ציגל. אה, דאס איז עס געווען. יא. און איר האט דארט געלעבט ביז 14 יאר אלט? כמעט. אזוי אז איר געדענקט אלעס דארט? זייער גוט. און. דעריבער טאקע האב איך וועגן דעם אנגעשריבן. יא, אבער וואס איר זאגט אין די פאעזיע איז אז איר קומט, איר דארפט דארט צוריקקומען פון צייט צו צייט. ס'איז וויכטיג. דארף צו דארף ניט. איר ברויכט. איר ברויכט. טרוים איך אויף דער וואר און אמאל אפילו פון מאל צו מאל בעת איך שלאף זע איך חלומות וועגן יענעם הויף. און דער איינציגער אנדערער ארט וואס איר האט ליב איז ירושלים? ניין. איך קען נישט זאגן אזוי. איך האב אנגעשריבן וואסער ארט אויף דער וועלט קען זיין טייערער, ליבער פון דעם לייבליכן הויף. חוץ אפשר ירושלים. נו, איך האב ליב אסאך ערטער אויף דער וועלט. כ'האב זייער ליב רייזן. איך מיין אז מיין פראפעסיע פון א קאנצערטירנדיגער מוזיקאנט איז זייער גוט אויך מחמת דעם וואס איך פאר אסאך ארום דער וועלט. אבער איר ברויכט צוריקצוקומען דארט אין מאסקווע צו זען די בולוואר ווי איר האט געלעבט, ס'איז וויכטיג פאר אייך היינט צו טאג דארט צוריקצוקומען? וויכטיג יא. ווען עס געשעט פיל איך דווקא דאס וואס איך האב באשריבן אינעם ליד. אבער איר טראכט וועגן מענטשן דארט ווען איר קומט צוריק? וואס מענטש, וואס פאר א מענטשן? צום לעצטן מאל בין איך דארטן געווען שוין מיט אסאך יארן צוריק. העכער ווי 10 מיין איך. וועגן וואס איך טראכט ווען איך קום אהין. ס'איז שווער צו זאגן וועגן מענטשן. ניין, איך מיין אז נישט. ס'איז נישט אזוי טראכטן. גענוי, גענוי. אלס פסיכאנאליטיקער בין איך זיכער אז איר קאנט עס פארשטיין. אבער וואס פילט איר דארט? ווי אזוי קאן מען עס אנרופן? נאסטאלגיע? נאסטאלגיע. דאס הערט מען אין ליד, ס'איז דא נאסטאלגיע אין די פאעזיע. איך האף אז יא. ס'איז ס'איז דווקא דאס וואס איך פיל און וואס איך האב זיך געפרואווט אויסדריקן אינעם ליד. און ס'איז עס זענען נאך דא אנדערע ערטער דארט וואס זענען וויכטיג פאר אייך אין מאסקווע? יא אוואדע, אוואדע, למשל מיין שול, די גנעסין שול וואו איך האב זיך געלערנט אין משך פון 12 יאר, אוואדע דער גרויסער זאל פון דער מאסקווער קאנסערוואטאריע, דאס איז דער בעסטער קאנצערט זאל אין מאסקווע און מיין סאמע באליבסטער אויף דער גאנצער וועלט. ס'איז זייער א שענער זאל. און ער האט זייער א גוטע אקוסטיקע און. פאר מיר אלס מוזיקאנט ס'איז מיין אלמא מאטער. נישט בלויז דער הויף וואס איך האב וועגן אים אנגעשריבן, נאר דער גאנצער ראיאן ארום אים. א שיינעם דאנק, הרב קעניג. נישטא פארוואס.